Атак-атак нимә булды? Сәғәт алтынсы киттеме? Хәҙер ҡунаҡтар килә. Мәстүрәне, Бына, бына алма. Кәнфиттәре лә бар бына. Ай, рәхмәт яуһын. Бының исемен оноттом. Тәмдекәс. Кәрәнди. Мәстүрәне. Пирог. Табындары һәйбәт булһын, Мәстүрәне. Күңелдәрен иретерлек. Рәхмәт. Мәстүрәне. Теге икәү күренмәнеме? Эшкинмәгәндәр. Аба, шуңа теге мунсаны ла яғыу кәрәк бит инде. Һуң теге ҡала ҡунаҡтары мунса ярата торған, утыным бөткән. Мәстүрәне, шул тиклем меҫкенләнеп китмә инде. Мунсаны яғырға бер ҡосаҡ утын еткән. Етеүен еткән дә ана яғырмаған. Йәйелеп яғып бөттөм. Урманда ҡырҡылғаны ла ята. Уны барып алырға тигән бер тракторист табып булғай. Ул трактористлар менән не знай. Нервыны бөтөрҙөләр. Эй, Әмир, бер үҙең өлгөрмәйһең дә шул. Бына ауыл хакимиәте башлығы вазифаһын биргәндәренә ярты йыл ҡуйырлыҡ бер кеше юҡ. Береһе эсә, икенсеһе ялҡау, өсөнсөһө йомшаҡ, дүртенсеһе шундай, бишенсеһе тегендәй. Эй, шул. Шундай, юҡ. Мәстүрәне, теге икәү һаман күренмәйме шул? Уҡыусыларҙы килмәҫтәрҙер улар, а? Мәстүрәне, ана, килде. Хәйерле көн, Хәйбулла. Утыным, утыным юҡ тип әйтеп тә өлгөрмәнем. Килеп тә етмәне. Эй, Мәстүрәне. Ул мин бит күрәҙәсе. Ҡуй инде. Кәшәнең ни уйлағанын белеп торам. Бар, мунсаға илтеп ҡуй. Ярай, Мәстүрәне. Әйе, бар. Хәйбулла. Хәйбулла. Күрәҙәсе булғас утынды күптән килтерер ине. Ҡайҙа йөрөйһөгөҙ һуҙылышы? Һин бит үҙең сәғәт биҫкә саҡырҙың. Ә хәҙер сәғәт нисә? Как раз бер минут алтынсы. Мәстүрәне, ишеттегеҙме? Бер минут алтынсы. Бында һәр бер секунд ҡәҙерле. Клубың әҙерме? Ай, унда эҙ күп килеп тороп. Нимә саҡырҙы? Һеҙҙе уйлап, һеҙҙе уйлап. Юғиһә ятаһығыҙ көнө-төнө эт кеүек эсеп йөрөп. Ха, мин бит бөтөнләй эсмәйем. Эсмәйһең шул. Эсһәң бәлки эшең дә барыр ине. Тотаһың да шулай тиһең, Әмир ағай. Бына быйыл ғына 25 Ташла шул ҡағыҙҙарыңды. Клубың әҙерме? Стенаһы аҡланмаған, тупаһы емерлек. Ә һин ер яҙып ултыраң. Үҙең менән асыҡты тартып алдың да. Булмай һинән. Тағы берҙе килеп тикшерәм дә, концертҡа әҙер булмаһа, хушлашабыҙ һине менән, ҡустым. Һинең мине ҡыуырға хоҡуғым юҡ. Мин район үҙәгендә эштә торам. Телеңә һалышма, аңланыңмы? Ярай, аңланым, Әмир ағай. Әмир ағай, һин теге саҡырған ҡунаҡтарың аппаратуралары бар микән? Юҡһа беҙҙә баян да юҡ. Булмаҫ шул. Өр-яңы баянды юл уртаһына һалып тапатҡан. Әйе шул, концертҡа тип сығарған баянды. Бына был бит. Нимә был? Һинең турала һөйләтәбеҙ әле, ҡустым. Әгәр ҙә һин тракторың менән яңы ғына баянды тапатмаһаң. Ҡара әле, Мәстүрәне. Һаман шул бер балыҡ башы. Ярты йыл эсендә күптән яңы баян алыр инегеҙ. Эй, егеттәр, баян табыуы бит ауыр түгел. Моң табыуы ауыр. Бигерәк теләнеп киттегеҙ. Эсеп йөрөһәң, малай, башһыҙ ҙа ҡалырың. Шул. Ултырығыҙ. Мәстүрәне, әйҙәгеҙ, ултырығыҙ. Минең эшем күп, йөрөп кенә торалмайым. Тимәк былай. Егеттәр, етте, өйләнәбеҙ. Туҡтале, туҡтале. Беренсенән, мин өйләнергә йыйынмайым. Икенсенән, үҙемде саҡ ҡарайым. Ишеү бисә, балалар. Улта! Үҙеңде уйлама, ауылды уйла. 5-6 йыл ауылда бала тыуғаны юҡ. Мәктәпте лә ябып ҡуйҙылар. Хәҙер һәр егет шулай итеп уйлаһа, ауыл ҡороясаҡ бит. Һуң беренсенән, беҙҙә өйләнмәгән 30 егет бар. Ниңә мин башҡаны саҡырға ине? Ҡалғандар бесәндә. Хәҙер мин уларҙың артынан машина ебәрәйем. Унда 60 саҡрым, бында 60 саҡрым. Общий 121 саҡрым. Уға күпме бензин кәрәк? Ярар улайһа, ярар. Кискә тиклем берәйһен развлека итеп торормон. А, туҡтале. Ниндәйерәк ҡыҙҙар икән һуң улар? Мәстүрә инәй уларҙы ҡалала күргәйне концертта. Мәстүрә инәй Ерекле ауылынан икәнлеген белгәс, килергә булдылар. Үҙҙәреме? Был тиккә түгел. Был яғымыш егеттәр. Шуның менән файҙаланыр кәрәк. Мәстүрә инәй. Әй! Әй, Мәстүрә инәй. Шул 4 ҡыҙ инде. Әйе. Йәштәре һеҙҙең тирәләй 20-30 тирәһе. Аһа. Мәстүрә инәй. Улар 4 ҡыҙ. Ә ниңә беҙ үсә? Әйткәйнең. Әйтәм бит. Егеттәр бесәндә. Икенсенән, егеттәр. Тәбиғәт законы буйынса ҡыҙҙар күберәк булырға тейеш. Һайлап алыуыбыҙ. Һа, быныһы дөрөҫ, быныһы дөрөҫ. Ә, матурҙармы икән һуң? Ай, иҫ киткес матурҙар. Ага. Уй буйҙары. Ә, Уй Мәстүрә инәй. йөҙҙәре. Ҡара әле. Әү. Әнисе бүләбеҙ. Алдан әйтәм, мин яратмаһам өйләнмәйем. Яратмалар. Бығаса яраталар уны. Хәҙер беҙ кемгә бүләбеҙ, шуға өйләнәһең. Баста. Нисек? Мөхәббәтһеҙме? Ниндәй мөхәббәт, Әхтәм? Мөхәббәтте көтөп ауылды ҡоротайыҡмы? Алдан әйтәм. Никаких мөхәббәт. Ҡара әле, алдан әйтәм. Иң матуры миңә. Нисек һиңә? Все-таки мин завклуб. Культура ағартыу работнигы. Ауылда иң сибәр ҡыҙ минеке булырға тейеш. Ә һинең буйың ҡыҫҡа. Матурҙар ҡыҫҡаларҙы яратмай. Матурҙар ҡыҫҡаларҙы яратмай. Матур ҡыҙҙар эскеселәрҙе яратмай. Эх, Рита, Рита, Маргарита. Ҡара әле, ҡапыл Рита исемле ҡыҙ менән хатлашыуым иҫкә төштө. Ярай, егеттәр. Әхтәм, ошонда тор әле. Хәйбулла. Бүләбеҙ матурлыҡ буйынса түгел, оҙонлоҡ буйынса. Әхтәм. Иң оҙоно миңә, урта буйлыһы Хәйбуллаға, ҡыҫҡаһы Әхтәмгә. Бына быныһы ғәҙел, ғәҙел. Ҡарағыҙ әле, ҡыҫҡаһы йәмһеҙ булһа, мин барыбер өйләнмәйем. Өйләнмәһә, ауылдан шагым марш, ялтырат табандарыңды. Ә, һин мине күптән ауылдан ҡыуырға тырышаһың, малай. Сөнки һинең ике туған ҡустың Стәрле техникумын тамамлаған. Уға эш урыны кәрәк. Мин аңламай тиһеңме әллә? Әхтәм, һине бер аҙ ҙа ҡыумай. Ҡал. Тик ҡалғың килһә, өйләнәһең, ҡустым. Баста. Ә Мәстүрә инәй беҙҙең исемдәргә ҡарап, буйҙарға ҡарап, исемдәрен дә бүлеп ҡуйҙы. Мәстүрә инәй! Әү! Әйт әле исемдәрен. Хәҙер әйтәм. Мәстүрә инәй. Әү! Ҡара әле, ҡарайыҡ. Әйҙә хәҙер. Ҡара әле. Ҡайҙа әле? Ҡайҙа? Ҡайҙа? Китегеҙ әле. Ҡайҙа? Ата, ата, ата! Һин нимә? Ҡыҙҙарға талашыуың етмәгән, ҡағыҙға талашаңмы? Ә? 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 Хәҙер әйтәм. Так. ҡайҙа булыр? Дүртенсеһе Нурания исемлеһе миндә йоҡлар. Мәстүрә инәй. Ә уның буйы нисегерәк икән? Буйы һәйбәт тә ул. Тик бына ҡала ҡыҙы. Мәстүрә инәй. Мәстүрә инәй. Ә беҙ уларҙы нисек бүлербеҙ һуң? Һин нимә һөйләйһең? Улар белмәй. Мәстүрә инәй. Белмәй. Белеүҙәре лә кәрәк түгел. Һөҙөмдө көтмәгәндә яһайбыҙ. Шапай кеүек. Кейәүгә сыҡҡандары һиҙмәй ҙә ҡуйһындар. Алла ҡайҙарымды! Алла бирһә, күмәкләшеп туй үткәрһәк, һеҙгә миңә туй бүләгем дә бар әле. Ай-һай! Авантюра был, егеттәр! Килделәр? Килделәр? Кемдәр? Ҡағыҙҙар! Ай, ҡыҙҙар! Егеттәр, эскәмйәне шылдырын, тиҙерәк булыр. Ултыртығыҙ! Үҙем шылдыра. Рәтлә, һин дә. Аҡтар-лаҡтар. Торғоҙ. Мәстүрә инәй. Бергәрәк тор. Ҡыҙҙар! Көлмәйбеҙ! Мәстүрә инәйҙең өйө ошо булырға тейеш. Яңылышмайбыҙ. Әйҙәгеҙ. Көлмәйбеҙ тинем. Һаумыһығыҙ! Мәстүрә инәй. Мәстүрә инәй. Ай! Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар! Мәстүрә инәй, беҙ әлбиттә ишекте хөрмәт итәбеҙ, тик аҙаҡ, йәме, аҙаҡ. Егеттәр, нимәгә ҡарап тораһығыҙ? Ярҙам итегеҙ. Тәүҙә танышып алайыҡ. Бына был Мәстүрә инәй, беҙҙең өйҙөң хужаһы. Мин ауыл. Әмир, ошо ауылдың башлығы. Хәйбулла, тракторист, шофер, Әхтәм, иҙән йыуғысы. Нимә? Ой-ой-ой, завклуб. Һәм мин Ләйлә. Ләйлә. Ә ҡыҙҙарҙың исемдәре нисек? Кинйәбикә беҙҙең бейеүсе, Ләйсән йырсыбыҙ, Нурания бейей, юморескаларҙа уҡый. Нимә көләһегеҙ? Кеше көлдөрөү була бит ул. Ә мин әллә нимәләр уйлап ҡуйғанмын. Ә мин конферансье. Ҡыҙҙар ҡыҙҙарҙың етәксеһе булам. Улан, беҙ уңдыҡ, иң йәмһеҙе Әмиргә. Концертты нисәлә башлайбыҙ? Бер туғыҙға тип уйлағайныҡ. Ҡунаҡ хужаның муйнағы. Халыҡты нисәлә йыяһығыҙ, шунда башлайбыҙ. Тик Мәстүрә инәй. Юлдасанға батырғайны, йыуынып алһаң ине бәлки. Эй, шулай итеп уйлап та инде мунсаны әҙерләп ҡуйҙым. Хәҙер, хәҙер. Ой, ҡалай рәхмәт, рәхмәт, Мәстүрә инәй. Ҡыҙҙар тиҙ генә мунса инеп алабыҙ ҙа һәм концерт ҡайтарабыҙ, йәме? Һәм тағы ла иптәш бригадир ағай. Иптәш бригадир ағай. Ау, нимә булды? Беҙҙең юлда машинаға әллә нимә булды? Бөтөнләй тартмай. Шуны иртәгә хәтлем ҡарап ҡуя алмаҫһығыҙ микән? Шоферығыҙ ҡайҙа? Юҡ, машинаны арендаға алдыҡ. Мин йөрөтәм. Хәйбулла. Ау, ау. Машина иртәнгелеккә сәғәт кеүек эшләп торһон. Һуң ҡайҙа ваҡыт, Әмир ағай? Тап ваҡыт. Ярай, есть. Бөтәһе лә алда гел буласаҡ. Юлдан асыҡҡанһығыҙҙыр инде. Әйҙәгеҙ, ял итеп, кейенешеп, әҙерләнеп алығыҙ. Ә беҙ егеттәр мунсаны ҡарайбыҙ. Ярай, Мәстүрә инәй. Әйҙә. Әмет, әйҙә, әйҙә. Киттек. Мәстүрә инәй. Ҡыҙҙар, үҙ эштәрегеҙ менән булышығыҙ, йәме? Ярай. Ләйсән, һин миңә сәй яһа әле. Тамағым кибеп китте. Ҡыҙҙар, онотмағандар. Бына концертты ошондай шиғыр менән башлап ебәрһәм, нисегерәк булыр икән, тыңлағыҙ. Минең тыуған ҡырҙарым, балдай татлы һыуҙарым, яландарым, ҡырҙарым, күккә ашҡан Уралым, минең изге төйәгем. Ҡыҙҙар! Был кемдең сумкаһы? Нурания, һинекеме? Алып ҡуй тиҙ генә. Яратмай тәртипһеҙлекте. Ярай. Ҡыҙҙар! Ә һеҙгә егеттәр оҡшанымы? Һин концертты уйла, беҙ әҙер булырға тейешбеҙ. Ҡурҡма, булырбыҙ. Беҙ детдомда егеттәр күрһәк, ҡайһыныһына кейәүгә сығыр инек тип хыяллана торғайныҡ. Кинйә, һин ошо егеттәрҙең береһенә сығыр инеңме кейәүгә? Мин бер ҡасан да кейәүгә сыҡмайым. Бәй, ниңә? Сөнки егеттәрҙең бөтәһе лә примитив. Улар эске матурлыҡты күрә белмәйҙәр. Уныһы дөрөҫ. Бер йылмайып ҡараныңмы, артыңдан ҡалмайҙар иҫәрҙәр. Ә мин сәнғәт училищеһы. Шунан институтты бөткәс кенә сығам кейәүгә. Республикала билдәле кеше буласаҡ ул. Йырсы, юҡ, йәки композитор. Оһо, Рәйлә, ә һин? Бында ашау эсеү хәл ителмәгән. Нисек түләрҙәр? Ауылларҙа егет ҡайғыһы. Ну, Рәйлә! Рәйлә, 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 Рәйлә. Ярай, ярай, ҡыҙҙар. Миңә иң мөһиме егеттең өйө булһын, мал-тыуары булһын, ғөмүмән, хужа булһын ул. Оһо, ә мин берәй ҙур начальниккә кейәүгә сығам. Ә начальниктарҙың бөтәһе лә ҡарт йәки пеләш. Зато фатиры, машинаһы, дачаһы була. Кинйә, һин әллә үпкәләнеңме? Юҡ, алҡам юғалды, ҡыҙҙар. Ҡайһы алҡам? Теге зәңгәрме? Эйе. Нисә генә тағып йөрөтә инең бит. Сумкама ғына һалып торғайным, әле ҡараһам, юҡ. Ярай, яңыһын алырһың. Юҡ, ул алҡа миңә талисман кеүек ине. Таҡһам юлым уңа, таҡмаһам. Был ауылда уңмаһа ла ярай, барыбер матур егеттәр юҡ. Мин бынан 7 йыл элек бер егет менән хатлашҡайным. Ошо ауылдыҡы, Роберт исемле. Мин ауылдан киткәс, уны икенсе частьҡа күсерҙеләр ҙә юғалыштыҡ. Бәлки, осрашырһығыҙ әллә? Юҡ, юлым уңмай. Ҡыҙҙар, магазинға барып киләм әле. Хушбай крем юҡ микән? Ой, Нурания! Нурания, һин оҙаҡлап йөрөмә! Нурания, бер нисә сәғәттән концерт! Ҡыҙҙар, нимә эшләтте микән ошо Нуранияны? Кейемдәрҙе дә йыйып ҡуя белмәй бит. Ярай, һеҙ үҙ эштәрегеҙ менән булышығыҙ, йәме? Бер нисә сәғәттән концерт! Ҡыҙҙар, эштәрегеҙ менән булышығыҙ. Кинйә! Беләһеңме, машинала Нурания һинең сумкаңды аҡтарып ултыра ине. Ҡосоп! Иртәнсәк мине күрҙе лә тиҙ генә урынына ҡуйҙы. Алҡаңды шул ғына алған. Осонмо? Менә! Егеттәр, ҡыҙҙарға беҙ һеҙ күңелһеҙ. Әйҙә, Мәстүрә инәй. Әйҙә, егеттәр, шылтырығыҙ өҫтәлде. Ярай. Алдыңа әҙерәк ҡапҡылап алайым. Рәйлә ҡай! Кинйә, кил ултыр. Мәстүрә инәй! Мәстүрә инәй! Мәстүрә инәй! Кил әле, Кинйә. Ишетмәйем дә ҡуям, ҡатлыҡ. Әйҙәгеҙ. Нимә һөйләп торам, ҡарабан? Бына, бөтөнләй бар. Әйҙә ултыр. Хәйбулла, кил ултыр. Хәйбулла, ултыр. Бына шәкәрҙәрен дә алып ебәрегеҙ. Бөтәһе лә бар, алмаһы ла бар. Ләйсән! Бына Нурания ла килеп етте. Сәй эсеп ултыраһығыҙмы, ә? Минһеҙ генә. Рәхим ит, Нурания. Урын бир, Әхтәм. Сәйҙәре салалабыҙ. Ашағыҙ барынса. Ашағыҙ. Ашағыҙ. Сәйләре сәбеҙ хәҙер. Сәйләре сәбеҙ. Сәйләре сәбеҙ. Бында ҡарап ултырағыҙ. Сәйләре сәбеҙ. Сәйләре сәбеҙ. Миңә сәйләр яһағыҙ. Әхтәм! Ой, маҫтан! Әхтәм, бер ултырғысҡа ике кешегә ултырыу ҡәтғи рәүештә тыйыла. Ай. Әхтәм, Аша. ултыр, миңә оҡшай. Аша. Ай, төштө. Әхтәм, нимә уны ҡарап ултыра? Күрмәйеңме әле? А? Төштө. Бына. Рәхмәт. Эй, егеттәр. Ә мин ҡайҙа ултырайым? Ай. Мамочки! Әхтәм, бында ниңә тораһың? Ана Рәйләнең урынында урын бар, ана, ултыр. Туҡтағыҙ әле! Үҙем командовать итәйем, былай баҫа. Яңы дөрөҫ. Тороғоҙ. Бында Мәстүрә инәй хужа. Ҡустым тороп тор әле. Уны тыңлайбыҙ. Эйе. Әйттек. О, беләҙек. Ширма. Мәстүрә инәй ҡолаҡтан әйтте. Нимә ҡарап ултыраһың? Ултыр, бына мин ошонда ултыр. Ауылдың главныйы булараҡ ҡыҙҙар тороп торһағыҙ, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Әхтәм бына унда әйҙә ултыр. Слушаю, Мәстүрә инәй. Эргәһенә беҙҙең кинйәбикәбеҙ, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Эй, кил инде, ай, Рәйлә ҡыҙым, конферансье булараҡ иң түргә генә ултыр инде ана. Ярай, Мәстүрә инәй. Мин ҡайҙа ултырайым икән тип торам шул. Эй, Нурания ҡыҙымды минең эргәмә ултыр. Мәстүрә инәй, ә һеҙ ниңә улай бүлеп ултырттығыҙ? Һәр кем үҙенсә ултырһын. Юҡ, табында шулай ҡоролған. Егет, ҡыҙ, егет, ҡыҙ, егет, ҡыҙ ҙа егет, ҡыҙ. Совершенно верно, Мәстүрә инәй. Шулай, егеттәр, эргәгеҙҙә ултырған ҡыҙҙарҙы ҡарап ултырығыҙ. Һуңынан үҙегеҙгә алып ҡайтырһығыҙ. Мәстүрә инәй, нисек? Һеҙ яҡынығыҙ йәшәйегеҙ түгелме? Бәлки беҙ дүртебеҙ ҙә һеҙҙә ҡалырбыҙ. Эй, Алла ҡәһәр һуҡҡыр, ана бит ҡаланан көтмәгәндә ҡунаҡтар килеп төштө. Әле иҫәндәләр, кискә ҡайтабыҙ тип торалар. Ә миндә Нурания ҡыҙыма ғына урын етә шул. Эй, Нурания ҡыҙым, борсолма. Беҙҙең егеттәрҙең ата-әсәйҙәрен әйтеп тә торорлоҡ түгел. Шундай һәйбәттәр, һәр берегеҙгә урын табылыр. Шулай, әйҙә. Аһа, ярай, Мәстүрә инәй. Әйҙә, һыйлап алайым. Мә. Бына ҡара ултыр. ине. Рәхмәт. Тағы бәләкәй ҡалаҡ та бирһәгеҙ. Рәхмәт. Мәстүрә инәй мине ситкә ултыртып ҡуйҙы ла, бөтә нәмә лә алып. Тағы икмәк кәрәк ине. Хәйбулла, алып бир әле. Миңә лә алып. Нишләп улай итеп торам? Ҡыҙ һорағас, алып бир. Әхтәм, алып бир, һиңә яҡыныраҡ бир. Удовольствие. Нурания, бына. Рәхмәт. Нурания, тағы берҙе ал инде. Асылып була. Ярай. Рәхмәт. Нурания, ниңә аптыратаң егеттәрҙе? Үҙең ала алмайһыңмы? Һиңә рәхәт, өҫтәл уртаһына ултырып алғанһың да. Әйе, борсолма. Беҙҙең егеттәр бик культурный ул. Уларға ҡыҙҙарҙың үтенесен үтәү сүп. Мәстүрә инәй дөрөҫ. Беҙгә ни үтенес булһын, үтәүе сүп. Үтенес тигәндә, түләү мәсьәләһен хәл итеп ҡуяйыҡ әле. Уны аҙаҡ. Ниңә аҙаҡ? Минең йәшер серем юҡ, күпме түләйһегеҙ? Күкәйләтә түләрбеҙ. Беҙ тик аҡсалата алабыҙ. Бәй, йомортҡаны һатығыҙ, бына һеҙгә аҡса. Әмир, аҡсалата бир ҙә ҡуй. Ух, тереләй тунайһығыҙ. Күпме кәрәк? 2000. Күпме? 2000. Ярай, һеҙ беҙгә бик оҡшанығыҙ. Түләм. Яҡшы. Ә ҡасан? Хәҙер. Бына. 2000. Ҡалай рәхәт. Ой. Ҡыҙҙар, ҡарағыҙ әле, ошондай бәләкәй генә проблемаларҙы хәл итер өсөн көнө буйы йөрөргә кәрәк. Ә һеҙҙең менән бер минут эсендә һөйләштек тә ҡуйҙыҡ. Әйҙә, ҡыҙҙар, ама, ама, ама. Ә һеҙҙең менән бер минут эсендә һөйләштек тә ҡуйҙыҡ. Мәстүрә инәй, һеҙҙең бригадирығыҙ бигерәк яҡшы кеше Шуны икән. әйтәм тип торам да, әйләғырым беҙҙә бөтә егеттәргә шабыу. Эсмәйҙәр, тартмайҙар. Тик бына ҡыҙҙарҙың юҡлығы ғына. Ай, Аллам инде, ҡыҙҙар юҡ. Ай, йәшәмәй. Ай, Аллам. Йәндәреге! Мәстүрә инәй, бигерәк мөшкөлләнеп китә түгел. Теләһәк ни, ҡыҙҙарын да табырбыҙ, ҡалғанын да. Тик беҙгә бына һеҙ оҡшанығыҙ, шуға һеҙҙе ҡулдан ебәрмәҫкә ине. Шулаймы, егеттәр? Шулаймы, егеттәр? Шулай, шулай, әйе. Ах, да! Шулаймы? Шулай, шулай. Ау, аҡылығыҙ алтын икән. Ә машиналарығыҙ бармы? Минеке бар. Ниндәй марка? Мерседес, украинский. Ә һинеке? Хәйбулла. Ай, һинеке Хәйбулла. Минеке белорусский. Ә дачаларығыҙ? О, беҙҙең баҡсала Бына дачаң ары торһон. Нурания, йөҙәтмән егеттәрҙе иҫәр һорауҙарың менән. Миңә варенье алып бирегеҙ әле. Ебәрмәҫкә итәләр бит, тикшерергә кәрәк. Ҡалырлыҡтайҙармы, түгелме? Нурания дөрөҫ. Беҙҙең егеттәр шундай итәғәтле. Әхтәм, ул варенье һорай бит, алып бир. Кем? Йоҡлап ултырма. Һеҙме? Пожалуйста, пожалуйста. Минең дә байлар бирле анау кәнфиттәргә күҙем ҡыҙала ул. Алла. Ау, Мәстүрә. Ах, Рита, Рита, Маргарита. Пожалуйста. Рәхмәт. Ә һеҙҙең ауылда Роберт исемле егет бармы ул? Юҡ. Ундай егет юҡ. Ана, түрге остағы Хисамдың ғына ун йәшлек балаһы бар. Робертмы, Робертмы? Шул Роберт инде. Сез дә алып бирегеҙ әле. Нурания, Әү, һеҙгә беҙҙең ауыл оҡшанымы? бик оҡшай. Нурания, һин беҙҙең тәбиғәтте күрһәң ине. Ғүмере китмәҫ инең беҙҙең ауылда. Күрһәтегеҙ, күрермен. Хәҙер, хәҙер, сәйҙе эсеп бөтәм дә. Ярай, хәҙер. Мәстүрә, туйҙым. Рәхмәт. Әхтәм! Ултыр. Әхтәм, мин баянистмы? Әйе. Ә һеҙҙең фамилияғыҙ нисек? Шәйх Исламов. Кем? Шәйх Исламов. Шәйх Исламов. Бына ҡыҙым, бәләкәй генә ауылым. Композитор йәшәп ята. Минең бер ҡасан да тере композитор күргәнем юҡ. Композитор, клубыңды йыуҙыңмы? Йыуҙырттым. Көй яҙыуы анһат ул, ә бына клубты ҡарауы ауыр. Нурания, Әү, әйҙә һиңә беҙҙең тәбиғәтте күрһәтәйем. әйҙә. Әйҙә, әйҙә. Әхтәм! Әү. Мин бит һеҙҙең тағы ла бер йырығыҙҙы беләм. Аҡсарлыҡтан ниңә тауға йыҡса? Браво, Ләйсән! Браво, Мәстүрә. Һеҙҙән мынамын тигән дуэт сыға. Бигерәк матур йыр бит. Әхтәм, ә һеҙ барыға ниндәй көйҙәр яҙҙығыҙ? Бер икәүгеҙ уйнап ишеттерегеҙ әле. Эх, Ләйсән, уйнар инем дә, баян юҡ бит, ә? Ә, Нурания йырлай. Юҡ, мин йырлайым, мин. Уныһы аңлатылды. Ә Нурания йырлаймы? Юҡ, йырламай. Ә нимә теләй? Әхтәм, улай күп төпсөнмә, йырсыһыҙ ҡалаһың бит. Ай, Алла, ай, Алла. Аптыратма бригадирҙы! Ултыр урыныңа! Эй. Ғәфү ит, инәй. Апай, ай, Ләйлә. Тынысландыҡ. Бөттө. Хөрмәтле ауылдаштар, Нурания. Һеҙҙең өсөн берҙе йырлап күрһәтәйем әле. Ултырып йырла, ултырып. Роберт! Кем ул һиңә? Унда ни эшең бар? Ой, ой, уҫалһың. Мөхәббәтме? Мөхәббәт юҡ ул. Дөрөҫ. шулай уйлайһыңмы? Эйе. Ә ниңә? Сөнки ауылда һөнәр торҙа егеттәр юҡ. Барыһы ла эскесе, бушҡыуыҡ, сволочь, бер һүҙ менән әйткәндә. Ҡыҙыҡ икән. Һин дә эскесеме әллә? Ауылда тракторист булды. Эскесе булмай имеш. Улай бит ярамай. Аңлайым. Ә ни эшләргә? Тот та ташла сәүеңде. Нисек ташлайым? Бөтә ауыл менән эстерәләр. Бесән килтерһәң ярты, утын килтерһәң ярты, тегенеһен килтерһәң ярты, быныһын килтерһәң ярты. Һиңә өйләнергә кәрәк. Бисәне тыңламаясаҡмын мин. Туҡтатһа, уҫал бисә генә туҡтатыр. Ә бәлки киреһенсә, йомшағы туҡтатыр. Бәлки. Һеҙҙең арала кем йомшаҡ һуң? Рәйлә торғанын Наполеон, Нурания үҙ-үҙенә ғашиҡ дура. Ләйсәнгә эскесе түгел, композитор кәрәк. Ә мин? Һинме? Һин хыялый. Нисек инде хыялый? Һуң беҙҙең ауылда һәйбәт егет тап итермен тип хыялланаһың. Белеп ҡуй, ҡарттар ғына һәйбәт була. Ҡарттар? Ҡарттар, эйе, ҡарттар. Ҡарттар? Ҡарттар. Нисек инде ҡарттар? Ҡарттар. Мин был ауылда шул Робертты табырмын тип уйлағайным. Ул да табылманы. Юлым уңмай. Афарин! Афарин! Эй, һеҙ, нимә унда икәү генә серләшәһегеҙ, ә? Хәйбулла, ултыр урыныңа. Ярай, Мәстүрә, ярай, бына. Әмир, һиңә бикәңде саҡыр. Кинә, ултыр. Ултыр тиген урыныңа. Мин аңламаным. Һеҙҙең баянығыҙ бөтөнләй юҡмы? Бар ине, бер эскесе тракторы менән тапап китте. Сволочь! Ә ниңә? Бына ултырған баян. Уны ярамай. Ниңә? Һәйкәл түгелдер бит. Юҡ, Рәйлә ҡыҙым, юҡ. Был баянға тейергә бер кемдең дә хаҡы юҡ. Юҡ, юҡ. Мәстүрә инәй, беҙ бит концерт ҡуйырға тейешбеҙ. Аппаратура юҡ, баян юҡ. Борсолма, Рәйлә. Бөтәһе лә буласаҡ. Күрше ауылға баян артынан ебәрҙем. Клубта ут бармы, исмаһам? Буласаҡ, хәҙер сәй эсеп бөтәбеҙ. Тимәк, Нурания бейеүсе буламы? Эйе. Мин әйтәм, әйтәм. Фигураң бигерәк бейеүсенеке ләп. Ҡара иптәш бригадир ағай. Клубың бөтөнләй әҙер түгел. Ә һин шуны ҡайғыртыр урынға ҡыҙҙар фигура тикшерәң оят түгелме? Етте булды. Сәй эсеп ултырыр ваҡыт түгел. Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ, мунса инһәк инәйек тә инмәһәк инәйек. Киттек клубҡа. Рәйлә, ҡайғырма, бөтәһе лә әҙер буласаҡ. Мәстүрә инәй! Мәстүрә инәй! Ҙур рәхмәт һиңә, Мәстүрә инәй! Ҙур рәхмәт! Ҙур рәхмәт, Мәстүрә инәй! Мәстүрә инәй! Һәйәң тәмле, ҡыҙҙары матур. Рәхмәт! Ай, Алла, арҡаны бер. Нурания ҡыҙым, һин һауыт һауаны ғына йыуып ҡуйһаң инде. Ярай. Һин бында хәҙер хужабикә урынына. Ярай, Мәстүрә инәй. Егеттәр, беҙ хәҙер барып мунсаны ҡарап киләбеҙ. Эй, эй, Хәйбулла, Әйе, улым. әйе, Мәстүрә инәй. Әйҙә, һин тиҙ генә барып, теге Ибрай ҡартҡа барып, миндек алып кил. Ярай, ярай. Ҡунаҡтарға. Ярай. Хәйбулла, Егеттәр, Кил әле бына. ярҙам итегеҙ. Һин Ибрай ағайыңа барып кил дә. Йүгер клубҡа. Ут әҙерме, ҡаранылармы? Бар, йүгер, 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 йүгер. Әхтәм! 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 Әйҙә, һөйләшеп алайыҡ. Әхтәм. Һин йүгер клубҡа. Ҡара бында. Стенаһы аҡланмаған, аҡланылармы? Тупһаһы емерелек. Бар, йүгер, тиҙерәк бул. Нурания. Һау бул. Пока. Һау бул, Нурания. Пока-пока. Һау. Эй, Аллах. Ҡыҙҙар, мунса әҙер булды. Тиҙ генә йыуынып сығайыҡ. Тик минең мунса Икәүләшеп кенә керәһегеҙ инде. Эйе. Ҡыҙҙар, һеҙ көлөп инегеҙ, а то улай булғас. Мин күмәк ябинка мунсаны яратмайым. Ярай, ярай, апай. Әйҙә, Эйе, әйҙә, минең күрһәтәйем шунда. Эйе, Мәстүрәй! Мәстүрәй! Мин дә килтерҙем. Мәстүрәй ҡайҙа? Мунсала. Оятһыҙ. Бына, мин дә килтерҙем. Мә, илтеп бир. Үҙең ит. Нисек илтәйем, мунсала тинең бит һуң. И. Ҡыҙҙар шунда. Ә ниңә? Ҡурҡаһыңмы әллә ҡыҙҙарҙан? Ә? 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 Туҡта әле. Муа! Ата-әсәйеңде әйтер инем инде. Ә, туҡта, туҡта. Асыуланһа, тағы ла матурайып китә. Ебәр! Ебәр тиһәм! Ебәр! Һин нимә тинең әле минең атай менән әсәй тураһында? Тәрбиә бирмәгәндә. Һин үҙеңде тәрбиәле тип уйлайһыңмы? Мин ауыл малайы. Шулай булғас, ниңә миңә аҡыл өйрәтәһең? Ҡара әле. Һин концерт ҡуй ҙа, табаныңды ялтырат. Шылдырма. Ахаха! Ҡурҡытты! Һин кем шул тиклем миңә аҡыл өйрәтә, ә? Ә? Нурания, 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 Нурания. Ярай. Һинең исемең кем әле? Иван, Иван. Мине Ниңә сынап әйтмәгән минең исемемде? А! А! Мин бында Иван. Бир, бир. Кач, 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 кач. Бир. Мин бында зам, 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 зам. Ҡалаш баналары ялҡыттымы? Ялҡытты шул. Ауыл егете менән шаярып алған. Шаярырмын. Ай, эй, Хәйбулла. Ауыл малайы имеш. Тракторист. Һин! Ыш ҡылы бөткән, йыртылып бөткән. Иҙән сепрәгенә әйләнгән күлдәгеңде башҡа кеймә, килешмәй. А, бит! Күлдәк оҡшамай уға. Уны мындан кеймә тикшер. Ваня! Күлдәк оҡшамай уға. Ваня! Тракторист! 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 Нисек инде күлдәк оҡшамай? Бөтәһе лә, бөтәһе лә оҡшай тип әйтә торғайны бит. Оҡшамауы мөмкин түгел. Нурания ҡыҙым, һаман һауыт һабаңды йыуып бөтмәнеңме? А-а, Рәйнә ҡайҙа? Өйҙә. Нимәкәйҙәр генә булып китте, ҡыҙым. Әллә күрәһеңме? Әйҙә. Ҡыҙымды. Иларға ярамай, ҡыҙым. Тормош ул шундай инде ул. Эй, ҡыҙым, ҡыҙымды. Ҡыҙым, ҡыҙым, ҡыҙ кеше, ҡыҙыма килер 100 кеше, 100 кешенең араһынан һайлап алыр бер кеше. Ҡыҙым, ҡыҙым, ҡыҙ кеше, ҡыҙыма килер 100 кеше. Һағынытам, ҡарай, ҡарай күлдәр өҫтөнә. Композитор Шәйхисламов. Алҡыштар. Рәхмәт, Нурания апай, рәхмәт. Нурания? Әү. Әмир күренмәнеме? Уны ниңә бында эҙләйһең? Клубта улы? Вот сволочь, а! Вот сволочь! Күрше ауылда баян бирмәгәндәр. Срочно табырға кәрәк. Һин бит зат күп. Тап. Аныһы шулай, тик мин булмаған нәмәне ҡайҙан табайым? Бынау баян бармаймы ни? Ҡайҙа? Йыланмы ни? Зым, зым тием, зым. Йылан түгел. Был баянға бейергә ярамай. Ул ҡомартҡы. Эй, сәнғәт кешеләре шул инде. Ҡулынан бер ни эш килмәй. Ниңә улай тиһең? Сәнғәт кешеләре ул шундай, шундай. Эйе, шундай, шундай. Аҡсалары ла булмай. Аныһы шулай шул, Нурания. Тик эт аҡсала ғына микән? Ә нимәлә? Рухи байлыҡта. Рухи байлыҡ. Кешелә бит иң мөһиме мөхәббәт һәм рухи берҙәмлек. Юҡ ул мөхәббәт. Бар, бар, Нурания апай, бар. Минең бер хыялым бар, Нурания апай. Эйе. Ана һин, мин белеүемсә, бейеүсе. Шунан? Ә мин баянсы. Нурания, Әү. минең шундай хыялым бар. Күҙ алдыма килде. Мин баянда уйнам. Кәләсем бейей. Малайҙарым скрипкала уйнай. Ә ҡыҙҙарым йырлай. Юҡ, юҡ, Әхтәм. Әйҙә, ҡыҙҙары скрипкала уйнай. Малайҙары йырлаһын. Юҡ, юҡ, юҡ. Мотлаҡ малайҙар берәй инструментта уйнарға тейеш. Ә бына ҡыҙҙар йырлай. Яратмайым ҡыҙҙарҙың сәрелдәп йырлап торғанын. Ана Ләйсән йырлай башлаһа ла клубтан сығып китәм. Ә бына ир егеттәр исмаһам йырлай. Һин яңылтаһың, Нурания. Һиңә барыһын да аңлатып Тор әле, кәрәк. көтөп тор. Беҙ нишләп бәхәсләшәбеҙ әле? Һинең бит кәләшең дә юҡ түгелме? Ай! Блин! Ну бар бәлә шунда. Миңә ябай кәләш кәрәкмәй шул. Миңә сәнғәт кешеһе кәрәк. Мин сәнғәт кешеһе түгел шул. Ә бейей белеү үҙе бер сәнғәт ул, Нурания. Яратмайым юхаларҙы. Башта баян табығыҙ. Минең дә ваҡытым юҡ. Ярай. Тик барыһы ҙа яңылтаһың. Концерттан һуң һинең менән һөйләшеп һүҙ бар әле. Ярай. Кил. Аңлатырһың. Аңлатырмын. Ярай. Ярай. Концерттан һуң осратырбыҙ. Тик бына нимә? Әхтәм, был кейем һиңә килешмәй. Килешмәй? Костюм кейеп ал. Галстук. Костюм, галстук? Эйе. Ярай. Барығыҙ. Нурания. Ярай. Пока. Тағы. Минең кремым бөткән ине. Крем? Ә. Нурания, миндә крем для бритья бар ул. Биттең кремы. Ә бит кремымы? Ә. Ә, күпме тора? Магазинда хаҡы яҙылғандыр. Ә. Нурания, беҙгә ни өс ай буйына аҡса түләгәндәр юҡ. Шуға ғына әйтәм. Ә, дезодорант бармаймы? Дезодорантты биткә һөртөп буламы? Крем. Ә! Блин! Ну крем так крем! Нурания! Ярай. Нурания! Ярай. Ярай. Пока. Пока. Концерттан. Пока. Бынан ул да тыумаҫ, тыуһа ла тормаҫ. Нурания! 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 Уф, ҡурҡыттың. Ни булды? Әхтәм күренмәнеме? Әле генә килеп китте. Һине эҙләп йөрөй ине. Эш килмәгән. Әйттем берәй кемде билет һатырға ултыр тип. Үҙе лә юҡ, билеты ла юҡ, иртәгә үк эштән ҡыуам уны. Ой, ә һин уҫал начальник икәнһең, ә? Шунһыҙ булмай. Нурания, әйткәндәй, беҙҙең ауылда ҡалыу яғы нисек? Унда нимә эшләйем мин? Атаҡ, кейәүгә сығаһың. Ә кемгә? Бәй, бында минән башҡа һин. Уны шулай ҙа ул. Тик һиңә нисә йәш? 23. Ай. 23? 38. Кенә? 8 генә. Ә миңә 23. 23, 38, 23. Пе! 15 йәш супыл. Ә мөхәббәт? Нурания! Ниндәй мөхәббәт, Нурания! Ниндәй мөхәббәт! Балалар әкиәте бит ул. Иң мөһиме, ир кеше ышаныслы булырға тейеш. Шул саҡ ҡатын-ҡыҙ ныҡлы ҡыйыҡ аҫтында буласаҡ. Ҡатын-ҡыҙ! Әмир! Ә һин ныҡлы ҡыйыҡмы? Мин дә әллә! Как же! Клуб ҡыуыҡыйым, өс һыйырым, 10 умартам, 20 машинам бар! Абау! Әмир! Һин ысынлап та ныҡлы ҡыйыҡ икәнһең. Тик минең өсөн бигерәк бәләкәй нәчәлек итә. Ну ярай, мин уйлап ҡарармын. Нурания, бында нимәне уйлап торам? Риза бул да һәм вәз кисәләмси. Тик һин риза булырһыңмы һуң мине кәләш тип алырға? Мин бит оҙаҡ йоҡларға яратам. Уятырмын. Һыйырҙы һауа белмәйем. Өйрәтермен. Үпкәселмен. Көйләтермен. Уны тағы нисек? Аңлатырмын. Әмир! Һин ысын ир егет икәнһең. Концерттан һуң яуап бирермен, яраймы? Ярай, ярай. Тик бына мин. Ау, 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 ау. Әмир, был кейем һиңә килешмәй. Джинсы кейеп ал, куртка. Былай миндә джинсы бар. Булғас. Ярай. Тағы. Ау, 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 ау. Минең хушбуйым бөткән ине. Табам. Бөгөнгә кәрәк. Нисә литр? Ай, флакон. Берәү. Икәү. Юҡ, 2,5. Ярай. Һау бул, Нурания. Һау бул. Һау бул, Нурания. Һау, һау. Тәүбә, тәүбә, тәүбә. Нурания. Пока. Бына был мужик исмаһам. Ой, Әмир. Ҡыҙым, бер илайым, бер көләм. Ай, Алла. Теге ҡыҙҙар күренмәнеме? Юҡ әле. Ҡайҙа еттек? Мәстүрә инәй. Һеҙгә бер һорау бирергә мөмкинме? Һеҙ был өйҙә яңғыҙ йәшәйһегеҙме? Эйе, бына яңғыҙ тороп ҡалдым инде. Бына 18 йәшендә ошо ауылға килгәйнем. Ә былай мин икенсе ауылдан, ана күрше ауылдан инем ул. Ул ауыл бөттө инде. Бына 3 йыл элек бабайым да үлеп ҡалды. Ауылдан эй, күренекле гармунсы ине. Бөтәһе лә хөрмәт итә ине аны. Ә былтыр инде иһә бер бөртөк кенә улым да мәрхүм булды. Бына инде һинең кеүек ҡыҙым хаҡында, ейәнсәрҙәрем хаҡында хыяллана торғайным бит. Хоҙайым, Япа яңғыҙ тороп ҡалдым инде. Ә бына һеҙҙең урында булһаммы? Ҡайғырмағыҙ, яраймы ул тиклем? Һеҙ шундай һәйбәт. Нурания, тиҙерәк! Хәҙер. Йөрәк ҡалманы. Ҡыҙҙар, сәй эсеп ултырығыҙ. Булған нәмәләрен ашап ултырығыҙ. Килмәйме әле ул? Ҡайҙалыр? Кинйә, әйттем бит. Я, Ләйсән, ҡара, иҫемә төштө. Хәҙер, хәҙер. Әйттем бит, алты төйәк. Барып ҡына киләм дә, Ләйсән. Әйҙә, Шабан. Хәҙер киләм, Ләйсән. Әхтәм Шәйхислам. Композитор. Аҡсарлыҡтан ниңә талғын? Аҡсарлыҡтан ниңә талғын? Әхтәм, ниңә былай кейенеп алдың, ә? Етте, колхозник һымаҡ кейенеп йөрөргә. Бөгөндән башлап костюм да аны бит. Килетәме? Кит әле, теге кейемең мең артыҡ ине. Эй, һин нимә аңлайһың? Әхтәм, һин бая бик матур ғына йыр йырлағайның табында. Миңә һүҙҙәрен яҙып бир әле. Һүҙҙәрен? Әне, оноттом да инде ул. Нисек инде оноттом? Йыр башҡа килгәс тә уны яҙып ҡуйырға кәрәк бит. Бына шулай, Ләйсән, минең әне көнөнә 10 йыр башыма килә. Шуның икеһе генә кискә ҡарай иҫтә ҡала. Ҡотосҡос! Һин бит үҙеңдең һәләтеңде үҙең күрмәйһең. Һиңә нота яҙырға өйрәнергә кәрәк. Ярай, Ләйсән. Сәғәт нисә әле? 7. Ә. Мәстүрә инә ҡайҙа? Өйҙә. Ә. Ә Нурания? Ул да өйҙә. Нимәгә? Ә, әйтер һүҙ бар ине. Миңә әйт, мин уға тапшырам. Эх, Ләйсән, һүҙ генә түгел шул. Ай. Әллә төргәгең уғамы? Эй, Ләйсән! Крем! Орифлейм! Ну, крем, Орифлейм, әйе. Нуранияғамы? Нуранияға. Эх, Әхтәм, Әхтәм. Мин һине аҡыллыраҡ тип уйлағайным. Һин дә шул икән. Ләйсән, Ләйсән, күҙ битте. Ләйсән. Әллә үпкәләне инде. Ярай. Концерттан һуң Нуранияма бирермен. Эх, Нурания. Ах, мақтар. Нурания, тиҙерәк. Хәҙер. Оҙаҡлама, Нурания. Нурания! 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 Ҡысҡырма әле шул тиклем. Ай, нимә инеп ҡалғанһың? Клоун һымаҡ. Йәштәрсә, еңел пар менән. Рәхмәт. Нурания ҡайҙа? Юҡ ул. Минең менән һөйләш. Кит, торма эргәмдә, эсте ҡатыраһың. Кер һабыны менән сәсен йыуған да. Нурания ҡайҙа? Һаман ҡыҙҙар ҡайғыһы. Баян таптыңмы? Әйтәм бит, концертҡа була. Тимәк була. Ҡотосҡос, һаман тапманығыҙмы ни? Һеҙҙең баянисығыҙ әллә уйнай белә, әллә юҡ. Һин беҙҙең баянисҡа һүҙ тейҙермә, аңланыңмы? Ул районда беренсе. Утта ут бармы, исмаһам? Иҙәнен юҙығыҙмы? Туҡта, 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 туҡта. Мин һиңә аҡса түләнемме? Ауыҙыңды яп та тик ултыр. Йәнгә тейәһең матур. Ҡыуҙым, сығарҙым булыр. Нимә? Нимә тинең? Ташландыҡ ауылыңа килеп концерт ҡуйғанға рәхмәт әйт. Ҡалдам, имеш. Рәтле бригадир булһаң, клубың да рәтле булыр ине. Юға йөрөйөк көнө буйы бер баян таба Нурания артынан йөрөүемде. Уның егете бар ҡалала. Туйҙары була. Булһын, айыртам. Нурания миңә кәрәк. Хәҙер мунса ҡайнып сығарам бына. Киләне бында, иптәш бригадир. Ауыҙың беше. Мана һиңә Нурания. Һин кем ул шул тиклем, ә? Ҡыҙҙарҙың хужаһы. Һиңә ана кинйә бүленгән. Бар уны саҡыр. Хәҙер яңынан бүләбеҙ. Нурания миңә кәрәк. Юҡ инде. Поезд китте. Чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Туҡтатырбыҙ. Уныһы үҙебеҙҙең ҡулда. Их, бабай. Джинсы кейгәс, йәшәреп киттем тием. Нурания һиңә пар түгел. Нурания матур. Мин йәмһеҙ. Нурания йәш. Һин ҡыҙ. Етте, туҡта. Нимә? Нурания оҙон, һин ҡыҫҡа. Кем ҡыҫҡа? Ауыҙыңды асаң икән, үлсәп ал. Джинсы һине ҡыҫҡа итеп күрһәтә. Так что, иптәш бригадир, бар арбаңды. Мин һинең кәрәгеңде бирер инем. Ваҡыты түгел. Тимәк, ни? Нимә? Ошоно Нуранияға биререм. Бер ниндәй ҙә бала китәһең. Нимә унда? Ай, Алла, нимә соҡонаһың? Хушбуймы әллә? Нимә иҫкәнәң эт кеүек? Нисә флакон? 2,5 шунан. Ниңә 2,5? Беҙ бит дүртәү. Әйтәм бит, Нуранияға, һеҙгә түгел. Һә, Нуранияға. Ә Нуранияның хушбуйы бар, беҙҙеке юҡ. Ҡоҙғон! Ҡоҙғон, ҡоҙғон, ҡоҙғон! А, бер бында! Бер! Ниндәй шайтан бисәһе ул, а? Рәйлә, Рәйлә! Һәйбәт бисә, һәйбәт бисә! Ай! Етәксе! Ә етәксе кеше шундай булырға тейеш. Юғиһә һәр тигәнсе беҙҙең коллектив һеҙҙең ауылға оҡшап ҡаласаҡ. Нимә? Кил бында! Ауылға нимә булған? Тәү күреүҙән күренеп тора, һәйбәт етәксе юҡ. Урам уртаһында сүп өйөрөп ята, ҡоймалар емерек. Улай аҡыллы булған. Йә, кил, рәтлә, тәртипте. Булдырыр унда. Булдыр. Булдырыр унда. Булдыр. Булдырыр унда, юғиһә үтеп барабыҙ бөгөн урам буйлап. Ситтә шундай матур, яңы ҙур өй ултыра. Ә ҡоймаһы емерек. Шуны йүнәтеп була бит. Бәй, был бит минең өй. Ана бит. Их, мин булһаммы, барығыҙҙы ла һелкетеп эшләтер инем. Ләйлә, ысынлап та, һин ҡал әле ауылда. Нисек ҡал? Мин күптән бирле ауыл хакимиәте башлығын эҙләйем. Һин ҡал ауылда. Ҡал. Ә, ҡайҙа йәшәрмен? Бәй, кейәүгә бирербеҙ. Ҙур өйлө егеткә. Кемгә, мәҫәлән? Әлегә һин Әхтәмгә бүленгән инең. Кит әле! Яратмайым бөрсә кеүек егеттәрҙе. Рәйлә, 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 шулай әйтәһеңме? Хәҙер уйларбыҙ. Рәйлә, хәҙер уйларбыҙ. Так, Усмандың өйө ике, Хәтиптең әсәһе улта. Ярай, Рәйлә, табырбыҙ беҙ һиңә берәй ир һәрен. Һин главное ҡал ауылда. Ир һәрен? Мин һинән ир һорағаным юҡ, дурак! Үҙең иргә сыҡ, белдеңме? Мин һине хәҙер кейәүгә бирәм. Клубҡа барам да. Әҙер булмаһа, концерт булмаясаҡ. Рәйлә, Рәйлә! Аңламаным. Ниндәй ҡортсаҡ түгел? Ха, абылай уҫаллығы бар. Эсмәй, тартмай, тәртипте ярата, главный. Ә кемгә кейәүгә бирергә? Әхтәм еңшә белә ул. Бәлки Хәйбуллаға? Юҡ, ошоноң икеһенә бирергә кәрәк. Оҡшамай имеш. Ҡыҙҙарҙы тыңлаһаң. Ярай, эшем күп, киттем. Бит рәхәт эйеме? Ипатта! Эй, Аллам, шундай рәхәт ауылда. Ой. Ой, матур. Ҡыҙҙар, һеҙ һаман сәй эсеп ултырағыҙмы ни ул? Оят бит, әйҙә өҫтәлде йыйыштырып ҡуяйыҡ, алып ҡуяйыҡ. Кинйә, һин бар әле. Нуранияны мунсанан килтер, ҡарап кил. Нурания! Нурания! Ошо Нурания нимә эшләтә икән? Гел һуҙыла, гел һуңлай. Әйттем бит алмайым тиеп, ике шиғыр һөйләй, бер бейеү бейей. Шуның өсөн тамаҡ яуы итеп эйәртеп йөрөмә. Һеҙ бит үҙегеҙ алайыҡ та алайыҡ, күңелле булыр. Булды мына һиңә. Шундай һәйбәт мунса! Сабынып туйып булмай. Эх, ошондай мунсалы ауыл өйөндә йәшәргә ине. Һин ниңә оҙаҡланың? Беҙ инде күптән әҙер. Мин әҙер, хәҙер кейенәм дә. Көт. Нимә ул? Ә, хушбый! Бригадир килтерҙеме? Иҫәр ҙә инде ошо егеттәр. Кәрәк тигәйнем, береһе кремға йүгерҙе, икенсеһе хушбуйға. Ә миңә Хәйбулла оҡшай. Нимә эшләргә икән? Икеһе лә миңә кейәүгә сыҡты. Кемеһен һайлайһың? Уныһы һинең эшең. Әммә ташла был холҡоңдо. Ниндәй? Теләнселәп хушбуй, крем йыйыуыңды. Был меҫкендә, һарандар эше. Мин теләнселәмәйем, улар күҙҙәре килтерә. Тәмле эйеме? Миңә бит бер кем дә килтермәй, йәки ана Ләйсәнгә, Кинйәбикәгә. Эй, шул, хатта булғанын да урлайҙар. Нимәңде урланылар? Алҡамды. Һин юғалды тигәйнең бит. Юҡ, урланылар. Һәм мин беләм кем урлағанын. Ниңә миңә улай ҡарайһың? Әллә минән күрәһеңме? Һинән, әлбиттә. Һин бит Кинйәбикәнең сумкаһын соҡоп ултыра инең. Соҡондом шул, шунан. Тимәк, һин алғанһың алҡаны. Мин унда көҙгө эҙләнем, дура. Дура? Дура тиһеңме? Һин үҙең дура. Еще маҡтанып ултырам. Өс егет тә мин ғашиҡ. Хур икәнеңде белеп ҡалһалар, нимә эшләтерҙәр икән, ҡарармын әле. Нурания, алһаң бир алҡаны. Һеҙ аҡылдан шаштығыҙмы әллә? Юҡ миндә алҡа. Тентеү ойоштора, үҙеңә оят буласаҡ, бир. Тентегеҙ, ана ята сумкаларым. Ә, тороп тор әле. Кем әле шул тиклем, ә? Следовательмы? Мин енәйәтсеме? Мына һеҙгә тентеттермәйем. Ә, мин белдем. Һин минән үс алырға итәһең. Ниндәй үс? Хәмит өсөн. Ул һине ташлап, минең арттан йүгерә башланы икән. Мин ғәйеплеме ни? Тфу, Хәмитеңә! Тфу, тфу, ике тапҡыр! Эйе, тфу, өсөнсө тапҡыр! Мин уны үҙем ташланым! Әйҙә, Үҙем! үҙем! Хәмит һинең илап яҙған хаттарыңды уҡытты. Нишләп мине ташлап киттең? Беҙ бит өйләнешергә һөйләштек. Беҙ һинеме? Ҡыуабыҙ коллективтан. Хәҙер үк кейемдәреңде йыйна, шагом марш ауылдан! Ә һин кем мине шул тиклем ҡыуырға? Ә? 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 Мин кемме? Әйе, һин. Мин кемме? Мин кемме? Ла-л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 а. Эх, Нурания, бейей белмәй бит әле ул. Әйтегеҙ шул, кем булһам мин? Мама, әйе шул, китһен әле ауылдан. Эйе, күптән кәрәк ине. Эх, ҡыҙҙар, нимә өсөн мине һәр ваҡыт шулай иң яҡын әхирәттәрем күрә алмай башлай? Аңлашылмаймы ни? Кинйә, аңлашыла. Нурай, Кинйәбикә матурлығыма көнләшә. Ә бына һин, Ләйсән, нимә өсөн мине яратмайһың? Серелдәк тауышыңды маҡтамағанғамы? Юҡ һинең тауышың, юҡ! Лучше ошонда кейәүгә сыҡ та, бул һауынсы! Ләйсән? Һауынсыны! Һауынсыны күрһәтәм мин һиңә хәҙер килә! Һауынсы! Һауынсы был! Ләйсән, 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 Ләйсән! Нимә эшләйһең? Башым киттеме әллә? Нимә эшләйһең? Нимә эшләй? Ләйсән! Ой, ҡысҡырма әле шул тиклем! Ҡысҡырам! Ләйсән! Ҡысҡырам! Ҡысҡырам! Сөнки һеҙ һин төшөрҙөң мине ошо көнгә. Эшем дә юҡ, өйөм дә. Минең бит һөйгән егетем бар ине. Ул бит миңә әйтте, китмә ауылдан, тине. Ә мин, һин дураны тыңлап, йәнәһе ҡалала йәшәүе еңел. Йәшәнең инәңдең мәтрүшкәсе. Бына хәҙер экзамендарға әҙерләнәһе урынға. Бынау иҫкенмәгән концерттарҙа. Ишкенмәгән булһа, бар ҡайтып кит, кем тота һине? Ҡысҡырма әле, Рәйлә. Кеше ышандырып илап. Кит әле бынан! Сасырап китегеҙ концертығыҙ менән. Мин ҡайтам. Бар ҡайт! Ҡайтыуҙың ар яғына сыҡ, дура. Ҡысҡырма әле шул тиклем, Рәйлә. Ләйсән дөрөҫ әйтә. Мин алып киттем уны ҡалаға, мин. Барыһы ла булыр тинем, аҡса ла, фатир ҙа. Нимәгә ауылда тиҙәктә батып ятаһың тинем. Сөнки үҙем ауылдыҡымын. Һинең ял һайын матур-матур кейенеп, күстәнәстәр алып ҡайтыуыңа алдандым. Үҙемдең дә шулай матур-матур кейенеп, күстәнәстәр алып ҡайтып, туғандарымды ҡыуандыраһым, күршеләремде көнләштерәһем килде. Беҙгә эйәреп ошо Ләйсәндәр ҙә китте. Ауылда бер ҡыҙ ҡалманы. Егеттәр эсеп белеп бөттө. Концерт хаҡында уйларға түгел, яҙмыш хаҡында уйларға кәрәк. Мин бында шул Робертты табырмын тип уйлағайным. Ул да табылманы. Мин дә китәм. Туҡта. Һин ҡайҙа бараһың? Һине бит ятаҡҡа индермәйәсәктәр. Әйбәт кешеләр юҡ ул донъяла. Бәхет юҡ һәм булмаҫ та. Мин дә ҡайтам. Их, ҡыҙҙар, ул нимә эшләйһегеҙ һеҙ? Мин бит һеҙҙең өсөн тырыштым. Ауылдаштар, имеш. Ас булмаһындар, имеш. Кеше араһында кеше булһындар. Ошоно ул һеҙҙең рәхмәтегеҙ. Һеҙгә кәрәкмә концерт, миңә кәрәкмә. Төкөрҙөм барығыҙға ла. Ҡайтырға икән. Ҡайтырға! Нурания һуңлай, Нурания һуҙыла тиҙе. Бына мин әҙер, ә улар һаман да һуҙыла. Сөнки улар әҙерләнеп өлгөрҙө, ә һин һуҙылдың. Ана шулай ул, ҡайһы бер ваҡытта үтә ҡабаланырға ла ярамай. Эх, ҡайһы бер ауылда аҙналар буйы ятаһың, нисектер күңелгә ятмай. Бында бер-ике сәғәт булдыҡ, ҡайтҡы ла килмәй. Ҡал улайһа. Ә ниңә? Ҡалам. Ҡалам да кейәүгә сығам. Миңә әле ҡасандыр Кейәү, балалар хаҡында уйларға ваҡыттыр бит. Улайһа, үҙемде белгәндән алып кеше тупһаһында. Элегерәк ҙур фатирлы, бай кейәү хаҡында хыяллана торғайным. Һин дә шулаймы? Юҡ. Хәҙер аңланым, беҙҙең кеүек хәйерсегә ҡайҙан ундай кеше? Әллә тоторға ла анау Хәйбуллаға сығырға инде? Ә ниңә? Йәшәй алмаһаҡ, айырылып өйөн бүләм. Алимент түләтәм шартлатып. Исмаһам, ҡарт ҡыҙ исеме күтәреп йөрөмәм. Рәйлә кеүек. Ниңә өндәшмәйһең? Һаман да шул алҡа өсөн үпкәләйһең әллә? Алманым мин ул алҡаңды, алманым. Детдом балаһы булғас та, уларҙың барыһы ла бур була тип уйлайһыңмы? Аллаһ хөкөм итер. Бына ул һине хөкөм итәсәк нахаҡ бәлә япҡан өсөн. Ә беләһеңме беҙҙе детдомда ни эшләтәләрен урлашҡан өсөн? Ҡараңғы һыуыҡ подвалға төнө буйына бикләйҙәр ине. Ә унда крысалар ғүмер урлашмаҫтай иттеләр. Төкөрҙөм мин һинең алҡаңа, төкөрҙөм. Ә ул һине аламы? Кем? Хәйбулла. Ай, ҡайҙа барһын ул? Бер йылмайып ҡарауым шарт. Ана бит Әхтәм менән Әмир артымдан ҡалмай эйәреп йөрөйҙәр. Хәйбулла ундай кеше түгел. Туҡта. Һин әллә үҙең уға ғашиҡ инде, ә? Бер ҙә ғашиҡ түгел. Улайһа, Рәйләгә ҡараясаҡмы? Әллә Сәрелек Ләйсәнгәме? Бәлки. Туҡта. Ниңә улай тиһең? Уны ҡайҙан беләһең? Ҡайҙа йөрөйҙәр һуң, ә? Ҡайта, ҡайтайыҡ та инде. Дөрөҫөн генә әйткәндә, ул егет миңә лә оҡшай. Ул бит эске. Әһә! Ҡурҡтыңмы миңә әйләнер тип, ә? Ҡурҡма. Матурҙар хыянатсыл була. Уға кейәүгә сығып, ауыл тиҙәгендә соҡонорғамы миңә? Һин дә яҡын юлатма уны. Уф, Нурания! Һей, ҡыҙҙар! Егеттәр күренмәнеме? Юҡ, Нурания. Ах, ах. Әй, нимә эшләп йыйынышып бөттөгөҙ ул? Нурания, ғәфү итегеҙ, тик беҙ ҡайтабыҙ. Ах, асыуландығыҙмы әллә? Юҡ, юҡ, асыуланманыҡ, Нурания. Тик ҡайтырға. Эх, ҡыҙҙар, ҡыҙҙар. Мин бит һеҙҙе беҙҙең егеттәргә кейәүгә сығыр тип өмөтләнгәйнем. Кейәүгә? Эйе. Беҙҙең ауыл ҡороясаҡ бит. Ереклебеҙ ҡороясаҡ. Ул ҡыҙҙар һеҙҙән генә тора бит. Мәстүрә инәй, мин ҡалыр инем дә ул. Рәйлә бит, уның менән һөйләшеп ҡарағыҙ. Ул тыңламай бит шул Рәйләгеҙ. Тыңламай йөрәкте бөтөрҙө. Ай, Алла. Ай! Мәстүрә инәй! Мәстүрә инәй, нимә булды? Нурания эшләп тора, ул китте. Мәстүрә инәй, Мәстүрә инәй, әйҙәгеҙ өйгә, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Нурания, тиҙ бул! Ай, Мәстүрә инәй, әйҙәгеҙ, һыу бирәм, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ өйгә. Нурания, йүгер! Бына ниндәй уларҙың уйҙары. Өләсәйем кеүек, әсәйем кеүек күренә башланы миңә. Мәстүрә инәй! Хәйбулла? Рита, Рита, Маргарита! Әмир менән Әхтәм күренмәнеме? Уларҙы ниңә бында эҙләйһең? Клубталарҙыр. Хәҙер килергә тейештәр, һеҙ ҙә алырға. Һуңланығыҙ, ағайҙар. Йә! Йә! Минең яңы күлдәгем нисек? Килешмәй тигәйнең бит. Яңылышҡанмы? Аңлауымса, һеҙ беҙҙең ҡыҙҙарҙы бүлеп алып бөткәнһегеҙ. Шунан һин Ләйсәнгә өйләнәһеңме? Ә? Там-там-там-там-там. Мин композитор түгел. Ислам, беребеҙ оҡшаймы һиңә? Мин түгел. Һин бит алдаша. Мин оҡшайым һиңә. Шуны белдермәҫ өсөн тупаҫ ҡыланаһың. Минең берҙән-бер ыңғай һыҙатым бар. Алдаша белмәйем. Улайһа аңлат. Нимә өсөн оҡшамайым мин һиңә? Мин бит матур. Ә матурҙар буш ҡыуаҡ була. Улайһа, һин дә буш ҡыуаҡмы? Әлбиттә. Ҡарап тороуға ғына һәйбәт. Ә ысынында эскесе, ышанысһыҙ һәм башҡалар. Ә һин барыбер миңә оҡшайһың. Ваҡытыңды әрәм итәһең. Һинең кеүектәр ана начальникка кейәүгә сығырға хыяллана. Ана Әхтәм йәки Әмирҙе ҡара. Унайһа һин дә өйлән ана Рәйләгә. Лутсы төрмәгә ултырам. Ана шул шул. Тимәк, һин һайлағанһың. Нимәгә ул һиңә? Көнләшәм. Ташла ҡыланыуыңды. Көнләшәм имешә. Кинйәбикәнеме? Нимәгә ул һиңә? Ҡара әле. Беренсенән, мин өйләнергә йыйынмайым. Икенсенән... Неужели шуны һайлағанһың, ә? Ул бит йәмһеҙ. Ә, матурлыҡ ни? Туйҙа ғына һәйбәт. Әйҙә, миңә әйҙә. Мин һиңә яҡшы кәләш булырмын. Һин әллә былай йыраҡмы? Үҙем шулай. Уф, дура, нимә өсөн был ауылға килдем? Һин мине башҡа бер ҡасан да күрмәйәсәкһең. Тик ғүмерең буйы онота алмаясаҡһың. Белдеңме? Матур һүҙҙәр, матур. Тик ихлас түгел шул. Дурак. Дурак, әйе. Дурак. Хәйпүт, етә. Мына көлә. Егеттәр, ниңә былай кейенешеп алдығыҙ ул, ә? Миңә оҡшамаймы әле? Ай, юҡ, юҡ, юҡ. Бик оҡшай, бик оҡшай. Тик мин әйтәм, берегеҙ клоунға оҡшап киткән дә, берегеҙ әтәскә оҡшап киткән. Йә, етә. Ҡыҙҙар ҡайҙа? Былар концерт булыуын бөтөнләй онотҡандар шикелле. Бәлки һаман мунса тиҫеләр ҙә. Ниндәй мунса бағасы? Ишетмәйемме, өйҙән тауыштары сыға. Ярай, көтәйек бер аҙ. Егеттәр, беҙгә бер бик мөһим мәсьәлә тураһында һөйләшеп алырға кәрәк. Конкрет һөйләшәбеҙ, аңлашабыҙ һәм баста. Килтер скамьяны. Тиҙерәк бул. Ултыра. Инде тағы нимә булып китте инде? Күңел иҙә тапып кәмәгә ултырта. Егеттәр, һеҙҙе беҙҙең ауылдың йәмһеҙлеге саҡ ҡына борсоймо? Ниңә улай тиһең улай? Был беҙҙең ауыл был тирәлә иң йәмлеһе. Ысынлап та шулай. Тирә-яҡта урман. Мин тәбиғәтте әйтмәйем, мин ауылды әйтәм. Күрмәйһегеҙме, ҡоймалар емерелеп ята. Бына һин тракторың менән минең ҡоймамды емерҙең дә ҡасан йүнәтәһең? Ниңә мин? Ун ҡапҡаға артына биргәндә һин үҙең яңылыш команда бирҙең. Үҙең төҙәт. Артҡа йөрөтә белмәгәс, ултырмайҙар ул тракторға. Унда мин эсмәгән ине. Унда эсмәһәң ни, башҡа ваҡытта эт кеүек эсеп йөрөйһөгөҙ. Эшкә саҡырам тиһәң, бер аяҡ кешене табып булмай. Ҡара әле, эсмәй нишләйһең инде? Начальство насар булғас, эштә эш тип ҡысҡырырға беләһегеҙ. Аҡса түләмәйһегеҙ. Нимә? Нимә? Начальство насармы? Тик мин бер үҙем өлгөрмәйем, аңлайһығыҙ ҙа. Баҫыу эше лә, ауыл эше лә миндә. Алған бөтә власты үҙенә, Сталин кеүек. Үҙе баш, үҙе түш. Бир берәйһенә креслоны. Ну, кемгә? Кеше юҡ. Илләһәң ни табыла ул? Ғәйбулла, әйҙә. Улай аҡыллы кеше булғасын, булай ҙа хакимиәт башлығы. Йә, йә, бул, йә, бар, йә! Эй, Хәйкүт, булай ҙа хакимиәт башлығы. Йә! Юҡ, юҡ, егеттәр. Һуң мин бит эсәм. Ана шул-шул, һин эсәң. Ә беҙгә һәйбәт кенә хакимиәт башлығы кәрәк. Ух, уның икәүләп тотонһаҡ, уны женсовет председателе эшләһәк, бөтөн ауылды ялтыратып тотор ине. Нимә? Женсовет председателе ти. Ҡатын кеше булырға тейеш ти, ҡара әле. Ҡатын түгел, ҡыҙ. Кандидатураң бармы? Йә, әй. Бөтә бәлә шунда, егеттәр. Беҙҙең ауылдан түгел. О, уныһы насар. Уң фатир кәрәк буласаҡ, кейәү кәрәк буласаҡ, тегенеһе кәрәк буласаҡ, быныһы кәрәк буласаҡ. Эй, нимә эшләйһең, ә? Ғәфү, ултыр. Егеттәр, былай эшләйбеҙ. Өйлө егеткә кейәүгә бирәбеҙ. Аһа, шәп, шәп. Бер егет ҡатынлы, ҡыҙ фатирлы, ауыл башлыҡлы. Ҡарайын уны, аҡыл алтын икән. Кейәү ҙә булһын уға өйҙә. Юҡ, яҡын ебәрмә уны. Туҡта, һин нишләп улай тип әйтәһең, улар? Аферистка бит был. Нишләп аферистка булһын? Нормальный, һәйбәт ҡыҙ. Аферистка булмағас был ни? Карьеристка булыр. Эй, ысынлап та аферистка. Ҡыу инен ауылдан, яҡын ебәрмә. Һин нимә, эсеп алдыңмы әллә? Эсергә аҡса бирҙеңме? Ҡыу инен ауылдан. Аяғының береһен баҫма. Егеттәр, ул күптән беҙҙең ауылда. Кем ул? Рәйлә, ҡыҙҙар ансамбленең етәксеһе. Хо-хо-хо-хо-хо. Ничего себе! Ой, ул була. Ул булһа булдырыр ине, әйе, о. Ана шул, шул. Һин аферистка, аферистка тиһең. Ул була, аферистка булмағас, карьеристка булыр. Ой. Тик ниңә бында ағылып торған? Беҙ бит уны Әхтәмгә бүлдек. Бына бит, бына. А! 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 О! Ха-ха! Мин дә шулай итеп уйлайым. Әхтәм. Яҙмыштан уҙмыш юҡ. Әхтәм. Ауыл. Ауыл йәмле. Рәйләгә өйләнергә тейеш. Һин риза булдың. Рәйләне өгөтләй башлайым. Уф, егеттәр. Яратам беҙҙе. Ярай, эшем күп, киттем. Ҡыҙҙарҙы концерттарға килтерерһегеҙ. Әмир, туҡта! Нимә эшләп мин? Нимә? Нимә эшләп мин Рәйләне алырға тейешмен? Сөнки бүлешеү буйынса Рәйлә һинән эләккәйне. Мин риза түгел. Беҙ уларҙы бүлгәндә күрмәй ҙә бүлешкәйнек. Ана, Хәйбүт өйләнһен. Ул да бит буйҙа. Юҡ, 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 егеттәр. Ул әйтәм бит, мин бит эскесе. Ә, ауылда ни башҡа егеттәр үтмәгән. Һуңа ғына теге Хатибы ла бирәйек. Өйө иҫке. Ә теге Сабир? Әсәһе ул сам. Усман бар ҙа инде. Әхтәм, юҡ, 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 Әхтәм. Нисек кенә боролһаң да, Әхтәм. Һинән бит һәйбәт кеше юҡ ауылда. Һин культура ағартыусы, композитор, Әхтәм. Һин генә Рәйләгә өйләнергә. Әмир, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Бына һин миңә шундай матур һүҙҙәр һөйләйһең, әйме? Ә нишләп һин үҙең уға өйләнмәйһең, ә? Ниңә булмай? Ә, нимә эшләп булмай? Мин икенсегә өйләнәм. Ә! Мин бит әллә нәмәләр уйлап башланым. Ә кемгә өйләнәһең? Әхтәм. Нуранияға! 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 Нуран! Нуранияға! Концерттан һуң килешәме? Ҡара һин аны. Һиңә Рәйлә бүленгән ти. Ә үҙе юҡ! Кәрәкмәй миңә Рәйлә! Миңә лә Нурания оҡшай. Беҙ уны хата беләһеңме? Нимә? Беҙ уны хата беләһеңме? Нимә? Беҙ уны хата беләһеңме? Нимә? Концерттан һуң осрашабыҙ тип һөйләштек. Аҡтар, Әхтәм! Миңә талғанда райҡа. Әхтәм! Ул нисек концерттан һуң мине менән осрашһын иҫәр. Әгәр ҙә мине менән ЗАГСҡа бара икән. ЗАГСҡа! ЗАГСҡа! Әмир, ниндәй ЗАГС төнгө өстә? Уны беҙҙең ҡулда. Теләһәк ни төнгө өстә лә регистратуция яһайбыҙ. Регистратуция, регистратуция, регистрация була, Назар. Регистрация, регистрация. Ә һин саҡау. Так что, иптәш, бывший завклуб, һиңә Рәйләгә өйләнеүҙән башҡа сара юҡ. Әгәр ҙә ауылдан ҡыуылғың килмәһә, әгәр ҙә ауылдан да, клубтан да ҡыуылғың килһә, пожалуйста, өйләнмә Рәйләгә, талаш Нурания өсөн. Был ғәҙел түгел. Был властьтан файҙалан. Мин һине гәзиткә яҙам, мин һине судҡа бирәм, мин һине Верховный судҡа бирәм. Ҡара әле, телең сиселдеме, а? Бына һиңә ауыл, бына һиңә клуб, бына һиңә өсләтә Нурания. Мә! Мә! Ну все! Ну все! Ну все! Ну все! Һуғышабыҙ хәҙер һинең менән! Һуғышабыҙ! Һуғышабыҙ! Һуғышырға тик һуғышырға! Бер, ике, өс! Егеттәр! Туҡтағыҙ! Туҡтағыҙ! Бында йәки дуэлға сығырға, йәки шыбаға тоторға кәрәк. Никаких! Нурания минеке! Баста! Кит әле! Минең һуғышта! Минең дә хоҡуғым бар Нуранияға! Бында ҡарап һөйлә! Ишеттеңме минең әйткәнде? Ҡайбүҙ дөрөҫ әйтә. Бында йә атысҡа сығырға кәрәк, йә сыбаға тоторға кәрәк. Блин! Ну блин! Блин, егеттәр! Мин бит атыса белмәйем. Лутты сыбаға! Шыбаға таҡ, шыбаға! Хәҙер килтерәбеҙ! Ана Әхтәм тотһон шыбағаһын. Кәрәкмәй миңә ул шыбаға. Нәмә? Ҡурҡтыңмы әллә? Кем? Һин! Минме? Әйе! Мин ҡурҡтым, а? Ай! Мин ҡурҡтым! Минме? Ҡайҙа бир әле? Минме? Их, мин һине! Кит әле! Егеттәр! Яңынан ипләберәк, яҡшыраҡ. Шылдамы? Салда! Салдамы? Салда килә! Бер, бер, ике, өс. Ҡайҙа өҫкә сыҡ? Нурания минеке! Мин! Туҡтам! Хәйбүҙ әйтә лә быға мин өҫкә сыҡтым. Егеттәр! Ниндәйҙер ҡул өҫкә сыҡты. Ул уның өҫтөндә сөйәле бар ине. Шул тирәккә сердце булманы. Көндәлек көн. Һә-һә, һинекендә лә юҡ бит бер нәмә лә. Бә! Ҡара әле, минеке булған бит. Ҡайҙа, ҡайҙа, ҡайҙа? Егеттәр! Бер! Өйләнәм! Нуранияғамы? Юҡ! Иң аҡыллыһына! Ҡара әле, ә миңә нота яҙа белгәне эләккән микән? Нурания! Миңә! Ҡусты һөйләмә, сыбаға әйтте бит. Нурания миңә лә, һиңә лә эләкмәй. Ах, һин шулай тип уйлайһың, а? Кил әле бында! Кил әле бында! Китә! Етәрегеҙ инде! Ебәрегеҙ! Ебәр! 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 уйнайбыҙ. Эй, Мәстүрә инәй. Аҡтым, бейә ролен уйнай. Кем бейә ролен уйнай? Ха? Аҡтым, шул тиклем ролгә инмәй инде. Әмир, нимә эшләйһегеҙ ул? Ул ҡыҙҙар ҡайтабыҙ тип йөрөп яталар бит. Ҡайҙа ҡайта? Беҙ ҡайтабыҙ. Бына аҡсағыҙ. Нисек ҡайтағыҙ? Ә концерт? Булмай. Ҡыҙҙар, һөйләшәйек, аңлашайыҡ. Мәстүрә инәй, һеҙгә ҙур рәхмәт һый-хөрмәтегеҙ өсөн. Тик бына был ишкенмәгән бригадирығыҙ арҡаһында. Эй, нимә әйтеп ултырам мин уға? Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ, ҡайттыҡ. Асҡыс. Һин тәүҙә әйтеп бөтөр әле. Нимә минең арҡала? Һиңә клуб та, концерт та кәрәк түгел. Бар уйын, уйнашлы. Шөп! Һин нимә? Клуб әҙер, баян бар, тағы нимә кәрәк һиңә? Ул килгәндән бирле репетиция кәрәк тейбеҙ. Белмәгән, күрмәгән баянсы менән мин нисек сәхнәгә сығып йырларға тейеш? Эй, шул, минең инде көйгә бейегәнде лә һораманығыҙ. Таналыҡ бейеү көйөн беләһеңме, исмаһам? Таналыҡ? Бей, ул бит бейеү көйө түгел. Ул бит йыр. Ой, ана бит, ҡыҙҙар. Нимә аҡланаһығыҙ улар алдында? Уларға кәрәкмәгән концерт беҙгә кәрәкме? Әйҙә ҡалһындар үҙҙәренең ҡайралып бөткән ауылдарында. Ә һин беҙҙең ауылға һүҙ тейҙермә, аңланыңмы? Нимә? Дөрөҫ түгелме ни? Ауылығыҙ инде күптән бөлөп бөткән. Бахыр Мәстүрә инәй өйләндерәм тип йөрөгән була һеҙҙе. Кем сыҡһын ул һеҙгә? Кем? Күр ҙә тор! Бер нисә йылдан һеҙҙең ауылығыҙ ҙа ҡороясаҡ! Ай, Аллам! Ҡороясаҡ шул! Ҡороясаҡ! Эш килмәгән егеттән! Ух, Аллам! Нимәгә саҡырып тейегеҙ ул ҡыҙҙарҙы, ә? Ҡалаға барҙым, шунда концертта күргәйнем. Үтенеп һораным килегеҙ тип. Рәйлә ҡыҙым афарин үҙемде йыҡманы. Үҙе менән алма кеүек дүрт ҡыҙ алып килгән. Әһет, ой, Аллам, бөтөрәгеҙ бит Ереклене. Ой, бөтөрмәгеҙ. Мәстүрә инәй дөрөҫ. Тик бына ҡыҙҙарҙы һин әҙерәк яңылыш бүлгәнең, Мәстүрә инәй. Оҡшамаһа, үҙегеҙсә бүлеп алығыҙ. Тик ысҡындырмағыҙ ошо аҡҡоштай ҡыҙҙарҙы. Мәстүрә инәй, ғәфү итегеҙ, тик беҙ китәбеҙ. Мин бит шул Робертты таба алманым. Юҡ, китәбеҙ. Һин бит Рита? Рита, ҡайҙан Мәстүрә инәй? Ғәфү итегеҙ, тик һеҙҙең егеттәр беҙгә оҡшамай. Беҙ ҡайтабыҙ. Ҡара әле! Аллам һаҡлаһын, ай, Аллам. Бында килеп, ашап, эсеп алдылар ҙа. Эйе! Ҡунаҡ булһаң, тыйнаҡ бул! Тыйнаҡ бул! Оҡшамай имеш. Әлегә һеҙ беҙҙең ҡулда. Эйе! Урлап китербеҙ, вәссәләм. Ҡулыңдан килһә. Ҡурҡма, уға ғына килер. Ҡайбулла? Ау! Ҡараныңмы машинаны? Ҡараным. Сәғәт Асҡыс. кеүек. Тиҙерәк бул. Һә, бына ошо, ошоно өсөн түләргә тейеш. Мына, мына, мына. Хәҙер барығыҙ инде. Ҡайтығыҙ, бар, барығыҙ, ҡайтығыҙ. Ана шулай ул тормош, Рәйлә. Башта һеҙ беҙгә матур ғына итеп концерт күрһәтәһегеҙ. Шунан беҙ һеҙҙе фатирҙарға бүлеп алабыҙ үҙебеҙ уйлағанса. Ә концерттан һуң клубтың иҙәнен ялтыратып йыуатаҡһығыҙ әле. Ә хәҙер беҙ уйлағанса бүлеү башланасаҡ. Ҡайбулла? Мин һеҙҙе судҡа бирәм. Мин һеҙҙе Верховный судҡа бирәм. Рәйлә, ана теге яҡҡа барып ҡысҡыр әле. Юғиһә ҡолаҡҡа әйтәһең. Ҡайбулла, һайла ошо дүртәүҙән береһен. Есть, һайлап алырға. Юҡ, мин бирмәйем ҡыҙҙарҙың береһен дә. Юҡ! Рәйлә, успокойся. Машина айҙаны да ошо зәңгәр алҡаны табып алғайным. Шул алҡа кемдеке? Шул минеке. Ҡыҙҙар! Был бит минең алҡам, ҡыҙҙар! Был яҙмыш! Урланған алҡам. Урланған. Ғәфү ит мине, Нураниҡай, ғәфү ит. Башта белергә кәрәк ине. Мин бит белмәнем. Мин бит Роберт. Роберт! Нисек инде Роберт? Йәш сағыңда үҙ исемеңдән оялған булаһың. Ә һин миңә Рита. Мин дә шул үҙ исемемде яратмай торғайным. Ә һин бит Хәйбулла. Кил. Ғәфү итегеҙ мине. Улар беҙҙән көләләр, күрмәйеңме ни? Беҙ ҡайтабыҙ. Ә һиңә һүҙ бирелмәгән. Тик тор урыныңда. Рәйлә, тороп тор әле. Күрмәйһең бында. Аҡта! Ғәфү итегеҙ, ҡыҙҙар. Мин уны 7 йыл буйына эҙләнем. Минең атам әсәм дә юҡ. Ғәфү итегеҙ, зинһар. Теләһәң нимә эшлә? Кинйә. Кинйә? Һинең бит характерың йомшаҡ. Һин уны тота алмаясаҡһың. Тоторға мин балыҡ түгел. Вкусыңды әйтер инем инде. Туҡта. Ә ниңә улар һайлай? Нимә өсөн беҙ түгел? Сөнки был ауылда беҙ хужа. Мөхәббәт ҡоштары тигә ҡарап барып тор. Табыш! Беҙгә етәксе кадрҙар етешмәй. Ауыл хакимиәте башлығы юҡ. Ошондай хәлдә күрә тороп, беҙ Рәйлә кеүек һәйбәт етәксене ҡулдан ебәрһәк, беҙ тиле иҫәр. Шуға күрә Рәйләне женсовет председателе итеп һайлап, ауыл хакимиәте башлығы итеп ҡуйып, ауылда ҡалдырабыҙ. Туҡта. Ә һеҙ минең рөхсәтемде һоранығыҙмы һуң? Кәрәкмәй беҙгә һеҙҙең ризалығығыҙ. Бында мин хужа. Әйттем, бөттөм. Закон. Бөгөн кейәүгә сығаһың, иртәгә эшкә. Ой, председатель һүҙе был, оҙон председатель һүҙе. Ярай. Эш былайға киткәс, һүҙҙе үҙем алам. Мине шулай ололап, ауыл хакимиәте башлығы, женсовет председателе итеүеңә ҙур рәхмәт, иптәш бригадир ағай. Әлбиттә, минең рөхсәтемде һорамайынса, баш баштаҡлыҡ ҡылғанығыҙға йәнем көйөп баш тарта ла алам. Әммә мин риза! Рәйлә! Кил шуныһы берҙе үбеп алайым. Кил! Тимәк, ауыл ҡоромаясаҡ. Тик минең бер шартым бар. Эй, Алла, ниндәй шарт тағы? Шарт! Бына был ҡыҙ. Ауылды төҙәтеүҙә ауыл хакимиәте бер үҙе генә эш итә алмай. Нишләп бер үҙе? Бүлексә менән бергә? Уны беҙ күреп йөрөп беләбеҙ инде. Бригадирҙың үҙ эше. Унда ауыл ҡайғыһы юҡ. Әгәр ҙә беҙ бригадирҙы ауыл хакимиәтенә буйһондормаһаҡ, бер ни ҙә килеп сыҡмаясаҡ. Нимә? Юҡ! О, быныһы слишком! Бер ҡайҙа ла бригадир ауыл хакимиәтенә буйһонмай, киреһенсә. Ана шул-шул, киреһенсә. Әгәр ҙә һеҙ мине ауыл хакимиәте башлығы итеп ҡуйғығыҙ килһә, бригадир миңә буйһона. Булмай, был конституцияға ҡаршы, законға. Булмаймы? Булмай. Ярай. Бригадир хакимиәткә буйһонмаһа буйһонмаһа. Әммә һин миңә буйһонаһың. Нисек? Мин һиңә өйләнәм. Туҡта! Шыбаға дөрөҫөн әйткән. Ереклем өсөн, һеҙҙең өсөн суҡынмышта. Мин риза! Нәймилә, мин тағы берҙә һине шуның өсөн үбеп алайым. Ирендәрем, Әхтәм, һинең сират. Мин яҙмышҡа ышанам. Мин ҡапыл аңланым. Минең кәләшем булырға тейеш. Әхтәм, туҡта! Тәүҙә мин әйтәйем һүҙемде. Әйҙә, рәхим ит, Ләйсән, ятып ҡалғанды атып ҡал. Әхтәм, һин бит шәп композитор. Әхтәм бөгөн шундай шәп йырҙар сығарҙы. Нота яҙа белмәгәс, бөтәһен дә онотто. Уға уҡырға кәрәк. Әхтәм, әйҙә киттек минең менән ҡалаға уҡырға. Юҡ, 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 юҡ. Быныһы слишком. Мин ауыл өсөн өйләндем, һеҙ ҙә ауыл өсөн өйләнеп ҡалаһығыҙ. Ә уҡырҙар ситтән тороп. Уй, блин, ә! Начальниктар! Тынып ҡына тороғоҙ әле. Мин бит әйтмәгәнмен кемгә өйләнәсәгемде. Шыбаға әйтте бит. Шыбаға түгел, рухи берҙәмлек. Мин баянда уйнармын. Ә кәләшем йырлар. Блин! Ну, блин, ә! Ләйсән! Ләйсән! Кил инде! Йәмәғәт, мин әле эскәсәтик астанай. Кинйә, һин әҙерме? Әҙер. Давай! Матурҙар бәхетле була тиҙәр. Матурҙар иң бәхетһеҙе. Улар менән һоҡланалар, хушбуйҙар бүләк итәләр. Әйләнәләр. Өйләнәләр башҡаға. Мәстүрә инәй! Мәстүрә инәй! Мин ҡалам инде. Ҡыҙым, мин ғүмер буйы ҡыҙым хаҡында хыялландым. Мин ҡалам инде йәшәп. Нурания дөрөҫ. Беҙҙә егеттәр бына море. Һиңә лә берәй егет табырбыҙ. Иптәш председатель, море түгел, океан. Эйе. Тимәк, иртәгә өс туй. Юҡ, дүрт туй. Эй, балалар, әйткәйнем бит, туй булһа, һеҙгә туй бүләгем дә бар тип. Бына шуның ваҡыты етте. Бабайымдың гармунын әпәт һалып табатып ҡуйма. Эй, әйҙә, һындыҡ гармуныңды, әйҙә. Ну, Мәстүрә инәй! Ну, мин... Блин, с удовольствием! Әхтәм, ғәфү ит. Әхтәм, һин ысынлап та һәйбәт композиторһың. Эй. Тик зинһар ит, рөхсәт ит миңә ошо ҡомартҡыла миңә уйнарға. Ну, Әмир, нимә тиһең инде? Ну, с удовольствием! Әминкәйем, һин баянда ла уйнай беләһеңме ни? Эйе, һөйгәнем, эйе! Эх! Эй! ижад иткән йыр менән Ләйсән Минибаева. Алҡыштарығыҙҙы йәлләмәйбеҙ, дуҫтар. концертты бүлдергәнебеҙ өсөн. Белеүегеҙсә, беҙҙең ауылға алма кеүек 4 ҡыҙ төштө. Рөхсәт итегеҙ уларҙы килен итеп алырға. Һеҙ ризалыҡ бирәгеҙме?